agus an líon tá Gráinne chuna statú a Gráinne bhfuil go má. Tá mé go bra Antaine gur míle maithagad. Ionach má ar fad chuna tá chusaí amach I Baile Átha Cliath a 15. Tá si gomóchach mar bhíon a gcónaí agus tá sé ionach deasbheith in an labhairt le héisteoirí ní FM in an bheith géiste le héisteoirí Phoenix FM. Sure. Yeah, well, because doing níos mó beidir teagháil na níos mó níos gom chuna sé éanamh, but tá míid go léir ag seint as an Port Céine mar a d'arfá, tá míid? Tá míid. Ach tá grúp tá áis ar fáil ach ní úsáid lán é. Bhíoh raidir de lisa á agrú go is tá is go doreachta se agrú. Is dulum gur teachtarachtaíos anam do hunta an tanna a bhíar. Gréis an atá úsáideach le haid daoine atá géirí fallach. Cén stáisiún futfad na tíre atá ag créile rudí nGaeilge. Anas go féidir le daoine cosú leat agus cosúlamsa dá le deangáil in na chéile. Fáil le mar chéile mar tamid go léir ag táhan na páirc I chéine. Agus is féidirling clasanna a chéile a álam a clachta agus echnachar a chéile dostach bar ar nó mar sin go háling tá Ghaeilge go leor áitina agus ní lehana going ar a chéile. Tá míid kind of scapa ón na chéile, tá míid, yeah. Well, nuair dúirtú sin rudí elam cai mé ra bhí me géiste le a chlár ar an ggéidín agus bhí sé ionach ar fád deala mé a lán rudí. Yeah, When mé an well ní tanbach when mé an ólasás hí sé anna himú. Tein sé má ga cédín? Tein Aon Scéal anam dog tein sé má ga cédín ar a hocht agus tein sé má go ríis an chlár céanna acréile ar an déirdín ar a desfaníthe. Okay. Capan go déir sé má déanach í dánig freisin ach ní mé kitte fin an mar ní bhí riomh Take him, yeah. Well, we may roll at Nílach lethir a cléig a gumsa agus is lóir sin in our ure, but the ure a cléig le chuir seach a gutsa, so to sin níos deacra, an term, but rinne tú an job, agus han an ceol go móril an freisin, we two on the wall, yeah, so, well, mas tú, but tá, well, ní glúiseacht na Gaeilge amach an sin, but tá, well, is at Gaelscoil agus tá, an dram sin a bín ag déanamh na siúlódí, nach bhfuil amach a... Yeah, well, an seo I maiile bhleis ar moclár denim íireacht meascán de écimad á túil agus écimad generalta. Agus amantí bíonar mar amantí is cadatá ar fáil, céatá fáil, cadatá tapiciúil nó péirod, agus a seachtaí bín sin níos éascan a seachtaíile. Yeah, tá gá Gaelscoil bunscoil in sa gceann se Gráinne ceannatá seanna bhunaithe agus ceann níos nuí agus anis tá manscoil well éanad manscoile. So bhfuil sin so sin trí fphobal agus arná tá cúpla ceircle chorátí náte agus ranganí Gaeilge agus an grúpa idir bhúltas agus mis le chéile an grúpa siúlach scéalach is asún bóine cuidmhór an grúpa sin a tá beganin amach an bóthróin ach tá bud anna ceangail le bailh le freisin. So nuair a luigh tú éanad manscoil catá gasin rud like Saileach rud ní ní rud Saileach é ach is cinál chun sa chuirí me síos ar dá siúd nach tuige is ní scoil neamhsplach tuige manis is cinál faoi cuimirce máthir scoile ar déirfa so agus the réimar ásan siad bí si níos scriptamach tá choláiste na tulcan cangailte léitar éana there so is cuiig na LCC public scoil Baile lutral iad tá banisteir a go téna go na níl príomhide a go téna go mar rudn ar riarthóir agus go leorscoil na even nuair ásan siad fanan siad mar éana de scoil níos mó mar reinan siad áisiid agus le héad sin agus amantí bíonn sé cinál mar aimime cum ásan siad socht nefsblach go méid siad in áit mar sin ná cinál rial na Gaeilge a cimad bio meas na scoláir taobh mod an seo mar ranga mar tá de meascail le páistí na máthir scoile an sus an súd. Well tá gur gá leis na Gaelscoilna agus an sin na páistí níl éon manscoil is rud is bacór go méid níos mó bacór go hena féin agus solar raibh an scoil sin an darna déach páistí teistal
isteach fada le cabrach go dtí choláistríire agus bhí cuiidecha adal ar na bosnaí trasna go lasnaí an go brona choláistríire ar bhór na thuibh agus Scoil Caitríona bhfuil sin taisiil fada tá sé bhhad níos fearr just bheith an léimtear a mosá túil nó léimtear de rothair siúla magad a gá cois agus dul ar scoil leis den counter ach dar nói tá páistí in Gaelscoil do hundúil bunscoil nó manscoil ní bhíon gach páiste ag teacht an mórthir an eiceile. Ní bhí. Hagann siad ó cínas ó congar mar níl Gaelscoil ingach próiste, níl Gaelscoil ingach ile counter. Tá siad níos for lehne ar bhd ná mar a bhíoch. Tá, cinnte. Agus tá an éileh, tá ceanna a counter hain, agus tá éileh ulbhar ar gach bliain. Tá cáil ar an góras ó bliain sé. Tá. But nach bhfuil an daonra a cháin átáda ach tá spáinan sé céó héfachtach agus is féidir le cuasaí a bheith má hosníonn tú le ís anna ógnar a tápáistí ina spúnsí. Spúnsí, smála mé sin. Spúnsí, tá siad. Ní léon hang-up sa cá. Níl. Sin siad rud, clachtan siad rud, tugann siad isteach tugann siad amach. Níl an bagáiste sin. Níl léon bagáiste. Ní big deal rud a bheith a fáistí. Ní ha. But caint faoi do counter, tá an daonra méideithe amachchas amach an sin nach bhfuil tá sé. Well, it's all it's mad le singáil le héan an cúnta fin a gáil an daonra a bhd níos mó ná carlimní. An bhfuil. Sean scuil ar Dave tír a féin an cuid siúde software freisin tá na mílte an. Éon uair a héim amach an sin cinn sé aon méid taíochta. Taint sé go fada le ní siad stopí fós. No. Níl tá siad amach a chun na méis agus so cúpla bliana hen fiúháin dearí ar an teorin beag an in timppla tlaní. Tá cuid a tlaní is sem leití a cuid an bhfuil óráit be sé sin conspóide ó heh bhfuil is cuasaí pelle beidir beag sé conspóide go leir chun na méú blá lé. Nach málinn conspóid. No, ní máling. But tá raibh muinte na hhéir an riomh gan conspóid Antaine. Sinné do chlár an tain chláirhána héanaach ar Phoenix. Bhfuil éon eile in Gaeilge sinné. Dar nó bhfuil tá cosúla go leorstáisiúile tá fáile going trí creil an canál an brenne míad na freisin. Fáile going ar sa bíon rud a going dar bennim scoil na seachtainna a chuann radioúna lifa ar fáil. Se connic mé sin ar an schedule. Go leorstáisiúna chlár sin amach ag ama ar an dó féin. Ach tá plan a going agus beidir go meid sé tásúla go dúcha sé grí tá plan a going na daoine go léir a dhéanaan chláracha no caiime chlár bháin de luúile actually a dance party zone is anam though teach is stola mi hit híine tá brunner má tá mí Barry O'Donnell odstá gunn a dhéanana agus just shinan sé ceol agus tiile ceol a chuann sé na tracks goléir I láthair go gá hangach agus duine sé job ítach duine sé an chlár ó bhaile féin duine sé agur choireach de héin duine sé an túfaibre agus is fearré nach bhfuil ráir nasúlaige agus go bhóridí an tá échtaí ebridead na rudí nach bhfuil seisna na anéana le desk fuime agus é gobar ó bhaile agus gan ráir nasúlaige atá sé agus bí mis denna big deal as began in agur hóireach dhéana an fear sin fad agus fear le fear a léiríonn anna hin sa Gaeilge agus duine sé a ládíhil agus tá a Gaeilge imi ó neart go neart a héin mar fear anna tiiste fear anna ábalsa so sin chlár eile chlár dáhanga catágain agus cá hin a héin sé sin amach a ríis tá mid an túran de méidir gur iad a híine néú de het clubbéidir de híine ach níl mé absolútely cinnte fu just bí géiste le radio nó rims sa te nó rims sa cá agus níl na hamantí de gach chlár arós gom ach déach bíní teachtar ar an schedul ach seachas sin tá plan going agus béidir go sno sé gur seachta na Gaeilge na láthairí goléir nó cuidhádíh spraga chun pí be Gaeilge úsáid ná chlár go béle má tá si a chur fáidir a gcuoine literally fáidirteach
thanks for joining us. Yeah. Blah, blah, blah. Actually, nuair atá sin ráite agat. Thanks for joining us today. Yeah. Well, sin ráite, uaireanta cloiste mé sin fiú RTÉ hain an radio. Tá roinnt láithreoir as caiint siad is seach. Yeah. Yeah, they're Joe Duffy going to Gurmila Mahagut. Yeah, so it's... You know, the kind of the group in your book or the Vera Gurmila Mahagut. Well, Neil Lane, yeah. It's very careful to a lot in Iraq. Sinne, Godurach, yeah. Well, Shinga Bra, Shin Smith, the shocked in the Gaelscoil, make kind of... Yeah. Darren Collini, na teacht, I'm sure Anna Vinicate, Julie, a Banawan of in a Cohoreha, a young Great, and she's long before. Shin, well, is that Joanna Donnelly, yeah. Joanna. A Goni there, and she, I know, it's not on. Yes, I'm a capital size policy a Garti and it's going to end this era. Come on, yeah. Yeah, last month the hacht in the Gaeilge, but they're being Chuilinn a cahav on hot glass. Yeah, being, yeah, thank you. To see me off Hanya, shed through Gugurn, she drew the arrest the Hofric account. Well, yeah. Being Lollipodric in me heart. Well, call me Rotan, hot the glass, Urtsa, a Goni Reeve. Okay, so listen, we should that's a kind of, August, by me, kind of our bell. Fui agus tá tusa chun a kind lumsa motor radio and taftan Rinnemer an Sucrucian. Okay, Anawa ar fad. Just could have two and a hand of the story ar an taste here. Intak death and queer all Antaine agus intak death. Falter road the Gráinne. Right. The Nairi Gael the Spain Howland ship. Come agus Gráinne Slanish. Yeah, Shinny o Phoenix FM. So Caimid Bhí mé ag smíanamh maisibh an bhfuil míid i gomórtas, but ní thar ar churbit táid mar a dúirt Gráinne ag treabha sa gcuirt céine. Is maitlam an nach cainte sin.